Sevgili seyirciler, Hayat Sağlıklı Güzel'de konuğumuz uzman doktor diş hekimi İnan Anıl Özdemir. Hoş geldin İnan. Tekrar nasılsın? Sağ olun siz. Ben deyim, çok teşekkür ederim. İnan diş hekimi ve protez uzmanısın. Evet. Bugün ilginç bir konu konuşacağız seninle yine. Horlama aparayı. Ben de ilk defa duyuyorum. Şimdi horlama ile alakalı tabii çok tıbbi olarak bir takım cerrahi yöntemler ve cihazlar var ama nedir bu horlama aparayı ya da aleti, cihazı diyelim, kimlere yapılır? Şimdi horlama halk arasında herkesin şikayetçi olduğu bir konu. Hastalar Genellikle hanımlar çok şikayetçi hanımlar oluyor. da çok şikayetçi. Aynı ortamda bulunan erkekler de şikayetçi olunuyor. Tam tersi de bazen oluyor. Erkekler de hanımlarından şikayetçi olabiliyor. Burada horlamanın öncelikle tıbbi bir nedeni var ve çeşitli yol açtığı problemler var. Uyku apnesinin göstergesi oluyor çoğu zaman. Uyku apnesi dediğimiz olay da gecede 10 saniyeden fazla nefes kesilmesi. Çok tehlikeli bir olay. Çözülmesi gerekir. Nasıl çözülüyor derseniz, burada bahsettiğiniz gibi cerrahi çözüm var. Çeşitli apareyler var kullanılan, bu CPAP adını verdiğimiz. Ama kullanımı zor. Şimdi horlama apareyi dediğimiz aparey diş hekimleri tarafından yapılan, ağzın içerisine uygulanan çeşitli bir ağız içi aygıttan ibaret. Bu ağız içi aygıtın şöyle bir avantajı var. Hastalarımız bilir, daha önce kullandılarsa bu CPAP apareyleri bir maske şeklinde surattan çıkar ve bir makineye bağlanır. Hortumları var. Hortumları var. Yani bir hortumla bağlısınız. Bunda uyumak çoğu zaman zordur ve çoğu hasta bunu başaramaz. Yanındaki partner için sıkıntı oluşturur. Uyumada problem yaşanır. Ağız içi apareyler sadece ağzın içerisinde kaldığı ve ufak olduğu için oldukça efektif sonuçlar alınır. Bunların yapılması çenelerden ölçü alınarak oldukça basit bir şekilde acıtmadan meydana geliyor. Ve hastaya uygulandığında yaklaşık 2 seans sonunda hasta bunu alıp evinde gece uyurken kullanıyor. Etkisini de şöyle gösteriyor bu. Alt çeneyi öne doğru alıyor. Apareyi alt çeneyi öne doğru aldığında bu boğaz bölgesinde oluşan daralma ve horlama sebepleri ortadan kalkıyor. Hava yolunu açıyor biraz. Evet, hava ve yolu daha açılıyor. rahat nefes alıyor. Şimdi tabii uyku apnesi ciddi bir sıkıntı. Bahsettim biraz önce. Kulak burun boğaz hekimi arkadaşlarımız onun çok ciddi analizini yapıyorlar. Horlama tabii burun ucundan aşağıya kadar hava yolunda herhangi bir nedene bağlı olabiliyor. Hatta bazen nedeni bile bilinemiyor. İşte kısa boyun, kilo bile bazen horlamaya neden olabiliyor. Burada şöyle bir çok fazla tıbbi bilgiye girmeden açıklama yapayım. 3'e ayrılır uyku apnesi. 3 tane temel boyutu vardır. Bunlardan kabaca hafif, orta ve ağır olarak bahsedecek olursak, bu horlama apareyleri hafif ve orta uyku apnelerinde oldukça başarılı sonuçlar veriyor. Ağır uyku apnelerinde bir kısmında başarılı sonuçlar veriyor. Burada ekip çalışması çok önemli. Hekimlerin kendi arasında çalışması. Bazı durumlarda ameliyat gerekiyorsa, cerrahi müdahale gerekiyorsa, burada bundan kaçış, sadece bunu kullanmayayım, aman horlama apareyi yeter gibi bir sonuç yeterli değil. Burada biz kimlerle işbirliği yapıyoruz? Bahsettiğiniz gibi kulak burun boğaz hekimleriyle işbirliği yapıyoruz. Çoğu zaman kulak burun boğaz hekimleri bizden bir horlama apareyi yapılması için yardım istiyor. Ama bazen biz hastalarımıza bakıyoruz. Durumun ciddiyeti çok fazlaysa burada kulak burun boğaz hekimlerinden farklı tedaviler isteyebiliyoruz. Burada tabii hastanın kullanması çok önemli. Ama çoğu zaman da bir cerrahi operasyon gerekliliğini azaltabilecek, günlük hayat konforunu yükseltebilecek aparey. Eğer hasta bu apareyin kullanırken psikolojik olarak rahatsızlık duymazsa, yani ağzında bir aparey barındırmak istemediği sürece bu apareyin başarılı sonuçlar verdiği çok açık. Ama anladığım kadarıyla çok da zahmetli değil kullanımı. Hiç değil. Bir süre sonra herhalde alışıyorlar buna, apareyi kullanmaya. Peki kimler yapabilir? Yani bütün diş hekimleri bunun planlamasını yapabiliyor mu ya da uygulayabiliyorlar mı? Şimdi burada horlama apareylerin yapımında protez uzmanlarına başvurmakta fayda var. Çünkü bu konu üzerine uzmanlık eğitimi sırasında bir miktar daha eğitim alınıyor. Burada ülkemizde çok iyi protez uzmanları var, protez hekimleri var. Hastalarımız eğer bir protez uzmanına başvurursa elleri boş ayrılmazlar diye söyleyeyim size. Diğer herkesin çalışma prensibine veya çalışma şartlarına girmeyebilir. Biraz ilgi alanı gerektiriyor. Ve bahsettiğiniz gibi bir protez hekimine başvurunca çok kısa zaman diliminde, yani yaklaşık 2 seansta birkaç gün arayla bir horlama apareyine kavuşurlar. Bu canlarını yakmaz, dişleri kesilmesi gerektirmez. Şimdi ben onu soracaktım. Acı oluyor mu uygularken? Yok, hiç acı olmuyor çünkü diş hekimleri bir şey yapınca hastaların aklına ilk şu geliyor.
acı oluyor mu, acı olacak mı diye. Bunda hiç acı olma şansı yok. Çünkü dişlere dokunmak yok. Sadece dişlerin üzerinden ölçü alma. Normal kalıp diş ölçüsü alır gibi bir kalıpla Evet hocam, ölçü şimdi alıyorsun. televizyon başındakiler şunu düşünüyor. Dişi olmayanlar var bir de. Ha, şimdi ben de onu soracaktım. Dişsizler nasıl yapıyor? Dişi Nasıl olmayanlar var hocam. Onlara özel uygulama yöntemlerimiz var. Dişsizleri de yapabiliyoruz. Dişsizler de yine horlama parayı yapıyor? kullanabiliyorlar. Yine aynı şekilde yani bir total protez gibi mi oturuyor Hocam soketlere? total protez ölçüleri gibi ölçüler alıyoruz. Ha. Üzerine yaptığımız çalışmalar, laboratuvar çalışmaları bir miktar farklı. Tabii onlar teknik bilgi, çok sır vermiyoruz. Onları yaptıktan sonra da yine kaslarımız kullanabiliyor. Güzel bir şey gerçekten. Yani bu sıkıntıları olan insanlar için eğer cerrahilik bir şey yoksa zaten bahsettiğin ekip çalışması olduğunu, hastalar rahat ediyor, mutlu oluyorsa ne kadar güzel. Herkes adına teşekkür ederiz sana şimdiden. Sağ olun, çok teşekkürler. Keyifli bir Peki, sohbet. çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayat sağlıklı, güzel devam ediyor.